Halo adik-adik, kembali lagi di channel ini untuk belajar tentang hewan peliharaan. Yang baru lihat video ini, selamat datang. Jangan lupa subscribe ya. Nah, hewan peliharaan itu ada apa aja? Yang pertama ada sapi. Sapi dipelihara oleh manusia untuk diambil dagingnya dan dijual ya. Dan juga sapi sih, kalau sapi perah ada susunya. Terus yang kedua ada anjing. Nah, ada beberapa manusia yang suka melihara anjing karena lucu ya. Betul? Lalu selanjutnya ada ayam. Ayam dipelihara oleh manusia untuk diambil daging dan juga telurnya. Bebek ini juga dipelihara oleh manusia untuk diambil telur dan juga dagingnya, sama seperti ayam tadi ya. Terus ada juga angsa, ini juga dipelihara oleh manusia untuk diambil daging dan juga telur juga. Nah, selanjutnya ada hewan kelinci. Ini dipelihara manusia juga karena lucunya dan juga untuk diambil dagingnya ya. Tuh, lihat kelincinya lucu-lucu kan? Terus ada juga yang melihara kambing untuk diambil dagingnya ya. Kambing ini bisa dibuat sate dan lain-lain, makanya dipelihara oleh manusia. Selanjutnya ada kuda. Ini dipelihara oleh manusia selain untuk dijual, juga digunakan sebagai tenaga di bendi maupun di apa itu ya, yang di pasar malam itu apa? Naik kuda itu ya, biasanya anak kecil tuh pengen naik kuda. Terus ada kucing. Nah, ini hewan lucu banget, pasti ya banyak banget yang melihara hewan ini. Kucing ya, dan juga karena suaranya juga khas, meow, dan juga bulunya sangat cantik ya. Terus selanjutnya ada burung. Nah, ada beberapa burung yang cantik yang dipelihara oleh manusia karena kecantikannya ya. Terus juga suaranya, ada beberapa burung yang suaranya sangat merdu. Lalu yang terakhir ada ikan. Ikan ini biasanya dipelihara manusia di dalam akuarium karena cantiknya warna kulitnya gitu ya. Terus biar ruangan juga sejuk kan, ada suara air-airnya gitu kan ya. Nah, itu tadi adalah beberapa hewan yang dipelihara oleh manusia, baik untuk hiasan maupun untuk yang lain ya. Terima kasih sudah menonton.